Nangli pini anat sar hanthok pulo ke di. Labangso sar hanthok ke kopi ason aphanlo lapen ke kopi chonghoi si keklem nangkoklo, nangli nangthan thekji ma? Laso sar hanthok de nang durung pim de. Laso sar hanthok lake neli ke lapu helo. Nelitum arong hako pen ladak Jorlanglut arong, Jorlanglut Timung Kelok arong lo. Neli phusar, neli phisar arong lo. Lasi neli po chengdekang lo laso sar hanthok. Neli po chengdekang lo. Amar anpar neli po, neli po pajut tekang, un-edetlo, neli po chivoyui lo. Lake, lasi neli po amen ke pu helo, Siri Sarthe Phangcho, neli po ako asar bura amen abangke Siri Let lake Jokthai Phangcho lo. Lasi ha neli phusar amen pini asar hanthok kethokvek aphan abangke lake Siri Seng Phangcho lo, apiso amen abangke Kareng Kathar lo. Kareng Kathar. Kareng Kathar lo. Lasi laphan si nelitum pini ke ingduk lo, ardom lo, ardom lo. Lasi anke neli po apharman si neli Chongkhili ajibi, mane Chongkhili arong asar si pini ladak sar hanthok lo. Neli men abangke Siri Soren Phangcho lo, neli chor amen ke Sirimuti, mane Miss Basanti Tissopi lo. Tangte neli nang arjuthulang de. Nangli laso sar hanthok klem pen kopine ale do ma kapanong pulo ma lapen ke la klemdet pen mate kosonlo dak mo ale kedoji abangke? Lake laso asar hanthok abangke pine puru phandar ingtong ingkru kangjir, mane chili ar-e kangjir. Lasi laso apharman si klemlo, lasi la klemdet pen pulote ilitum neli Chongkhili rong asar ahem pusitame jo, mane chili ar-e kapadorji aphan, mane ingkru ingtong kapadoji aphan lapen ke iphisar iphusar alam alun laso atirim tiram kethek thuji aphan, kachini thuji aphan si neli lasi klem damlo, lasi ingduk ardom lo, kaputhot kachini thuji aphan. Kalang lo ke di. Lapen nangli laso asar hanthok pu aphrang aphrang ta klembomlo ma, mate klemklepin lang ma? Lake aphrang ta klemlo, neli po chengdekang lo, vo-e-o. Vo-e-o pensi lake kecheng alam lo. Lapen ke non ke kapangbong lo, lake vo-e-o phak-e-o lo. Lapen laso asar hanthok amen ke nelitum ke sar hanthok lake tirim tiram kangduk lo, amen kipi ke sar hanthok pulo, lapen achor abang nelitum ke sar anbak pachor lo. Kalang lo ke di. Lapen nangli non pen phongni lo ke di. Phongni lo. Te non ke mantu si ako klemthulang ma, mate klemklelo pulo mo aphong kaprek ke? Mo iphrang lasi neli jakong duk lote moning basta, moning isi basta puthot neli chiklem thujokje lang, pajutje lang, lake non kapangbong. Lo ke di. La sar hanthok mane kopilo lake, tambur keso aphan kachongduk pulo ma, mate kopi aphan lo? Lake neliphan thantha. Neli phusar, neli phisar, tamburu, atamburu keso aphan si neli kachongduk lo, lapen kachordom lo. Lasi tirim tiram pu ke iphisar, iphusar aphan si chongduk nangkok lo, iphusar, iphisar, tirim tiram ke iphusar, iphisar aphan si chipulo. Laso aphan si tirim tiram pulo, tirim tiram kangduk pulo. Laso along nangli pini ke ko-an ho, vo jon ko-an lo? Lake vo-ejon lo, phak-ejon lo, hor me lake bong-e pum lo, arak lake bong sisa-e pum lo, pi ta, pi sarpi lo, vankok lo, pini lo, lapen ke Karbi achoi lo, Karbi asator lo, Karbi apuhu lo, lake kelang nang lo. Kalang lo ke di. Anke adovan ke lahai helo ke di. Nang mesen lo. Ke neli nangliphan isi nang arjulang. Pi nangli laso amei keklem pon ke nangli ning karong piklo ma, mate kosonlo, lapu-an ajir ding pen klem longle, pini chiklem thulong pu tong nangli ning arong lo ma, pima? Lake neli po chengkang lo, lasi ningkan 6, ningkan 11 ni, mara ningkan 15 lo. Neli akong ave ason kave ma klemkledetlo, amat non chiklem thulo. Neli pu cheng kangkam si lasi klem longlo, neli ning karonglo lasi. Phili lapen ingjir. Loksar, nisar, tisar, nusar, phusar, phisar aphan chethok longlo, neli ning karongpiklo. Lak lo ke dei. To tangte nangli ning aronglo pu la-an klem thekpon nang chorolo. Dei. Neli nangliphan karju alamthe avelo. Nangli lapu-an Karbi Honghari aphan chinghon thek apot. Lasi la-ansi ilitum ta paphrang dun bom aphan ansi nangli ta mo aphrang aphrang klem pon thu bom. Neli ta pini la-anlo nangthekdun long dei. Nangli dak Chongkhili a GB lo bo? GB lo, neli dak. Chongkhili GB lo neli dak. Lalo. Chongkhili GB lo. Lasi non neli kurusar aji ateng lo lapu. Kolo kurusar ke? Lalo bo. Ilo, seng kangbura keling lo. Ta. Lapen neli pu akorte lo lapu Sarsing Phangcho lo. Nangli ke akurusar lo pulum didi. Labangso akam along ke aphrang mana, nangli si than dun bomlo ma? Neli ke Ingti Bugri along ta. Kalilo, laso so dak neli mane than. Tai thom lo, non ta, dak neli along na. Dak ta aphrang kecheng ahut ta nangdun longlo. Pen ako non batai isi lo te batai thom le pleng. Pleng lo ke dei. Tangte choro nangliphan ta. Neli men ke kangbura kali. Lasi la-ansi chethan pon bom nangpo, vi la-ansi kimi kimi lo manta pathek pon bom nangpo, pare pon bom nangpo, nanglitum. Neli men ongso Sarsing Phangcho. Joysing Phangcho apok akorte. Oh, to, neli tha. Dei ta ho. Pa neli son lang than. Putha pini neli la. Neli ke lahelo, neli pu amen ke Sarthe Phangcho lo, neli pei amen abangke Kakrung Ingtipi lo. Lasi neli laso asupo si neli pini keklemlo, dak Chongkhili GB lo, rong asar lo, rong asar ke. Lapu-an cholo neli lamthe. Kardom, dei ta ho.